Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 5 tarík Októbar 2024. Aijjar hóboror surhí. Malaysiar Prime Minister sófor Bangladec. UN Security Councilor aros Israel Iran larái bon goríbar. Arkan State hána fina Rohingyar biyaramor mukabelar mot. Iran Saudi Arabor boithok muúmikká larái mamela hól goríbar. Raciar Presidentor elan decóttará militaryt cámil óibar. Indonesiar hókumotor toiyari Bormar mamela hól goríbar boithok. Rohingyar fuaindor kamiyabi Amerikanor hókumotor ham. Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahim Bangladecor rajdán Dhakar modé aziya sófor goijjé dé íbar modé Bangladecor hókumotor toittar Prime Minister Doctor Muhammad Yunus edde héndilla Bangladecor hókumotor President Shahabuddinor torfóttun híbare becá-becí kúcir sáte mubarek gorí ar híbare airportottún gosí loiyé. Aró fúañtiyóna héndilla 11 bosór baade Malaysiar hókumotor torfóttun Bangladecót sófor goijjé dé íbar modé Bangladecót decóttolla ekkán becá-becí kúcir hotá bóliyó Presidentor torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna Bangladec edde Malaysiar bútore muúmikká totaaluk bála rakí ham hóros gorí zaibou dé yíanor fúañtiyóna héndilla Bormar hókumotor zulúm hái Bangladecót foóñsai dé héndilla Rohingyar mamelaré hól goríbolla dé 2025 modé ASEAN decór sóddar hísafe Malaysiar torfóttun zimma loi zaibou dé yíanor uoreyó kúcir mubarek zanaiyóna Bormar dé héndilla Rohingyar mamelaré hól goríbolla bóli muúmikká Bangladec edde Malaysiaye kucícot tákibou bóliyó hoiyé. Yían óiye dé Bangladec report. Middle East sairgán decór modé ducmoni torika larái ókkol solédde iínoré zoldi bon gorí zaibolla bóli UN Security Councilor modé 10 decór membar miliyóna aziya elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna Russia, China, UNor chief, Amerika edde British hókumotor torfóttuyó muúmikká héndilla Israel, Palestine, Lebanon, Iranor dé Middle Eastor bútore becá-becí din bodin larái hálot bari aiyé dé yíanor fúañtiyóna héndilla kúna-kúni ducmoni torika loi dé hámla ókkol gorí aiyé dé iínoré zoldi bon goríbolla dé yíanor uore UN Secretary General Mister Antonio Guterres edde UN Security Councilor daittor hóttun hosúr bon diyé dé yíanor fúañtiyóna muúmikká zoldi laráire rukíyena duniyar ain kanunoré mani zaibolla bóli UN Security Councilor torfóttun foila bare cúrur modé miliyóna hókum goijjé dé yíanor fúañtiyóna héndilla decór bútore ain kanun maniyóna becá-becí luksán óiye dé hínor modé insaniyotor modot foóñsaibolla dé zoldi larái bon goríbolla bóli Israel, Palestine, héndilla Lebanon, héndilla Iranoreyó aros goijjé. Yían óiye dé UN report. Myanmar Arakan State Pauktaw IDP kemor elakar modé Rohingya ókkolottún diarrhea dé galamani biyaramor zoriya 20 zon hañsí foijjonto Rohingyar moot óiyena héndilla fottí din Rohingya ókkolor diarrhea biyaramor zoriya gura fuain edde héndilla youth ókkolor zan ókkol hári zargói bóliyó ferecanir sáte Arkan Times modé Pauktaw elakar maincé aros goijjé dé yíanor fúañtiyóna héçe dabai ocúd edde hána fina edde héndilla duniyar WFP edde NGO edde insaniyotor modot goríya notónor zoriya Rohingya ókkolottún biyaramor edde hána loi edde táka loi becá-becí muckilotor mukabela gorá foredde yíanor fúañtiyóna héndilla doriya sáidor modé mas mariyóna fet fala goittó dé héndilla Rohingya ókkoloré military councilor torfóttun azare bon gorí rakí héndilla Rohingya 17 zonor uore foijjonto militaryye dóri loi giyé dé hítara aij foijjonto honó hóbor nofadde yíanor fúañtiyóna héndilla Arakan Stateor bútore Maungdaw, Buthidaung, Rathedaung, Aikya fodde Pauktaw, Ponache héndilla aró becá-becí cóor ókkolot becá-becí biyaram loi duk far. Yían óiye dé Myanmar report. Iranor hókumotor President Masoudor torfóttun Kingdom Saudi Arab modé sófor goijjé dé ibá Kingdom Saudi Arabor hókumotor bacá King Salman bin Abdul Aziz Al Saud edde Saudi Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salman edde Saudi Foreign Minister Prince Faisal bin Farhan loi mocora goijjé dé ibár modé Saudi Arab edde Iran loiyóna muúmikká cántir torof mabelaré Middle East or bútore soledde perecani yíanoré hól gorí zaibolla de Saudi Arabor Foreign Minister or torfóttu héndilla Folostín edde Israelor duniya state or mabelaré muúmikká cántir torof hól gorí zaibolla de héndilla Folostín Gaza edde Israelor torfóttun genocide ókkol gorí aiyé dé mabela yíanor uore Qataror President Sheikh Mohammed, Sheikh Tamim bin Hamidor torfóttuno beca beci Israelor hókumotor edde duniyar hañsé mabela inoré zoldi genocide rukíbolla aros goijjé. Iranor hókumotor Supreme zimmadar Mister Alir torfóttun Iranor rajdán Tehranor modé aziya faisala goijjé dé ibár modé Iran fissá no zaiyóna muúmikká Israeloré hámla gorí zaibo buliyó aziya decóitta ókkoloré húciyari diyé. Yián óiye dé Middle East Report. Raciar hókumotor zimmadar President Putinor torfóttun héndilla Ukraine loi larái soledde ibár modé 3 bosóror bútore beca beci mukabela gorá foredde hálot loiyóna Raciar torfóttun muúmikká beca beci military larái takotoré barái zaibolla buli aziya elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna Raciar bútore héndilla hókumotor mabela loiyóna dhoóñr dhoóñr moddima loi mukabela gorá foredde héndilla manúic ókkol muúmikká Raciar military modé cámil ódde óile hítararé ain kanun fas goréna muúmikká hítarar mabelaré maf diya zaibo buli hoi President or torfóttun aziya sign gorí elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna héndilla gura bura dhoóñr cóñr muúmikká beggíne hátiyar dóriyóna dase laráire muúmikká mozbutor sáñte goríbolla de decóitta ókkoloré military modé cámil óibolla dawot diyé dé yíanor fúañtiyóna muúmikká laráire furaiyóna zedún manúic ókkol héndilla kanun loiyóna beca beci moddima loi mukabela gorá foredde hítarar mabelaré sáf gorí dase azad gorí dibo dé yíanor fúañtiyóna. Ehónor thaimor modé Raciar torfóttun lakór uore foijjonto military baráibolla buli faisala loiyé. Yián óiye dé Raciar report. ASEAN decór boithókor age Indonesiar President Prabowo torfóttun muúmikká Bormar mabelaré miliyóna Indonesiar rajdán Jakartar modé miliyóna hól gorí zaibolla buli Indonesiar hókumotor ambassador torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna Bormar mabelaré hól gorí zaibolla buli Indonesiar torfóttun boithókot mocora goríbo dé héçe dec tákibo dé Indonesia, ASEAN, European Union edde, UN edde, héndilla Bormar bútore hátiyar dóijjore dhaiyó uçíbo dé yíanor fúañtiyóna RSA r torfóttun Bormar military council ókkoloré uiththó no dibo buliyó nam no hoiyá Indonesiar ambassador ekzone elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Héndilla Bormar military ókkolor uore ASEAN decór fañssán corotor uore mabelaré hól gorí zaibolla buli mocora gorí zaibo dé yíanor fúañtiyóna. Héndilla boithókot mocora gorí zaibo dé ibár modé Bormar military ye power kuf gorí decóittar uore zulum ókkol gorí aiyé dé héndilla military ókkolor uore action loi zaibolla buli Indonesia, Malaysia, Philippine torfóttun kucícot tákibo buliyó hoiyé. Yián óiye dé Indonesia report. Myanmar Arakan State or bútottun Bormar zalem hókumotor genocide hái dec bidecót Americanot foóñsai dé héndilla Rohingyar youth, Rohingyar fuain ókkol beca beci uorot ekkar elomor degree hásil goríyóna héndilla Americanor hókumotor fulic edde héndilla military ókkolor héndilla beca beci technical or sóri ókkol, ham ókkol hásil gorí faijjé dé yián Rohingyalla buli beca beci kúcir edde ar proud feel goré dé héndilla ekkán mabela boni aiccé. Héndilla aziya dinor modé ek góror bútottun tin bái ekkuare uorot ekkar fulicor modé hásil gorí faijjé dé hítarar nam dóijje dé Mister Ismail Habib, Mister Abdul Shakkur, Mister Muhammad Shah Alam, héndilla aró Rohingyar youth ókkol Americanor bútore asé dé military dé héndilla beca beci hókumotor positionor modé ham ókkol loiyóna muúmikká Rohingya ókkolor dé Americanoré solibálla beca beci kucíc gorí aiyé dé yián ekkán Rohingyalla ekkán kúcir hotá. Héndilla Arkanor bútottun genocide háiyóna Americanor modé zaiyóna elóm fori Rohingyar namoré tarifore raikké dé yián beca beci kúcir mubarek. Yián óiye dé USA Rohingya report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.